Ҫамрӑксемпе ӗҫлекен федераци агентстви ҫу уйӑхӗнче Раҫҫей шайӗнче иртнӗ яш-кӗрӗме пӗрлештерекен вырӑнсем конкурса пӗтӗмлетрӗ. Ҫак йыша пурӗ пӗрле ҫӗршыври 300 вырӑн кӗнӗ. Вӗсенчен вуннӑшӗ – Чӑваш Енри лапамсем. Шупашкарти «Амазони» этнокомплексра Раҫҫей шайӗнче иртнӗ яш-кӗрӗме пӗрлештерекен вырӑнсем конкурс ҫӗнтерӳҫисене чысларӗҫ. Чи лайӑххисен шутне кӗме пултарнӑ вырӑнсенчен саккӑрӑшӗ Шупашкар хулинче вырнаҫнӑ, иккӗшӗ – муниципалитетсенче. Вӗсенчен кашниех хӑйне май кӑсӑклӑ, пуян, илемлӗ вырӑн. Тӗп хуламӑрти Амазони паркӗ, Вӑрнарти тӗп библиотека, Шупашкарти коопераци техникумӗ тата ыттисем те. Ҫак лапамсенче ҫамрӑксем хӑйсен пуҫарӑвне аталантарма пултараҫҫӗ, тӗрлӗ ӑсталӑх лаҫҫисем, пухусем ирттерме май пур. Конкурс ҫӗнтерӳҫисенчен пӗри – Шупашкар хулинчи кофе хатӗрлекен пӗрлешӳ. Унта тӑрӑшакан Валерия Николаева пире хӑйӗн кӑмӑл-туйӑмӗпе паллаштарчӗ. Эпир ҫӗнтернине пӗлсессӗн питӗ савӑнтӑмӑр. Халӗ пирӗн патра ҫамрӑксем нумайрах вӑхӑт ирттерме пултараҫҫӗ, хӑйсен мероприятийӗсене ирттерме пултараҫҫӗ. Эпир те ҫамрӑксем патнелле ҫывӑхтарах пулатпӑр. Конкурса хатӗрленекенсене те ҫӑмӑл пулман, мӗншӗн тесен кашни вырӑн илӗртӳллӗ. Ҫӗнтерӳҫӗ ятне вара чи лайӑххисем ҫеҫ тивӗҫме пултараҫҫӗ. Проектӑн ҫӗнтерӳҫисене палӑртма йывӑр пулчӗ, мӗншӗн тесен питӗ кашни пространство хӑй майлӑ, питӗ вӑйлӑ участниксем пирӗн ҫак проектра. Точкӑсенче ҫамрӑксем хӑйсен идейисене, проекчӗсене пурнӑҫа кӗртме пултараҫҫӗ. Ҫак лапамсем ҫамрӑксемшӗн пӗлтерӗшлӗ пуласса, унта вӗсем хӑйсен ӗҫӗсене аталантарма май тупасса шанатпӑр, терӗ Чӑваш Республика Пуҫлӑхӗн ҫамрӑксен политикин управленийӗн ертӳҫи Иван Филиппов. Эрне кӑларӑм валли Анастасия Сидорова, Надежда Морозова, Павел Иритков.